Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod i'th di ac yn dod i geisio dy wyneb, i ni'n cyflwyno ein hoedfa i ti heddiw, i ni'n gofyn i ti i fod yn bresennol yma ac ym mha bynnag lle bydd pobl yn gwrando, bydde di yn gweithio yn ein plith ni. Ni yn cyflwyno ein gilydd i'th ofal di yn y dyddiau dyrys yma, i ni yn gofyn i ti i fod yn agos at yr rhai sydd yn pryderu, rhai sydd yn llawn ofnau'r byd ac hefyd ofnau ysbrydol. I ni'n gweddio o Dduw y bydde di'n dod a heddwch i'r enaid. I ni'n gofyn i ti i oriwch lywodraethu. I ni'n gwybod dy fod ti yn Dduw sydd yn sofran ac felly yn gofyn y bydde di yn dod ac yn gweithio ac yn dwyn pobl ata ti dy hun. Tywall dy ysbryd arno. I ni yn gweddio y bydd ffrwyth i'r llafur yma, y bydde di yn cael yr holl mawla'r clod. Tyrd felly, tywallt dy bresenoldeb arnom. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw chydig o gyhoeddiadau, os Duw a'i mynd, i ni'n bwriadu cynnal oedfa bregethu bob Sul am hanner awr wedi 3. Hefyd yn ychwanegol i ni wedi trefnu y byddwn ni yn cynnal astudiaeth feiblaidd ac i ni yn rhoi'r testun egluro'r Efengil ac ar nos Fercher fydd yr oedfa honno yn cael ei ddarlledu am 7:15. Ond hefyd i ni yn gobeithio y byddwn ni yn cael myfyrdodau byr ac i ni'n galw'r rheini emynau'r Efengil. Ac falle 5 munud 10 ar y mwyaf yn myfyrio dros emyn ac un emyn bob wythnos. Mae'r cyfan hyn wrth gwrs yn ôl ewyllys Duw. Gadewch i ni ddarllen o air Duw, Exodus pennod 6 a'r adnod gyntaf hyd diwedd y 9fed adnod. Exodus pennod 6 a'r adnod gyntaf. Yna y dywedodd yr arglwydd wrth Moses yn awr y ceyweled beth a wnaf i Pharo. Canis trwy law gadarn y gollwng i fe hwynt a trwy law gadarn y gyr i fe hwynt o'i wlad. Dyw hefyd a lefarodd wrth Moses ac y ddywedodd wrtho, mae fi yw Jehova a mi am ddangosais i Abraham, i Isaac ac i Jacob dan enw Dyw holl a lluog, ond erbyn fy enw Jehova ni bîm adna byddus iddynt. Hefyd mi a sicrheuais fy nghyfamod a hwynt am roddi iddynt wlad Canan, sef gwlad ei hymdaeth, yr hon yr ymdeithiasant ynddi, a mi a glywais hefyd i chenaid plant Israel, yr rhai y mae yr eithdiaid yn ei caethiwo a chofiais fy nghyfamod. Am hynny dywed wrth feibion Israel, mae fi yw yr arglwydd, a mae fi a'ch dygaf chwi allan oddi tan lwythau yr eithdiaid, ac a'ch rhyddhaf o'i caethiwed hwynt, ac a'ch gwaredaf a braich estyngedig, ac a barnedigaethau mawrion. Hefyd mi a'ch cymeraf yn bobl i mi, ac a fyddaf yn Dduw i chwi, a chewch wybod mae my fi yw yr arglwydd eich Duw, yr hwn sydd yn eich dwyn chwi allan oddi tan lwythau yr eithdiaid. A mi a'ch dygaf chwi i'r wlad, am yr hon y tyngais yr hoddwn hi i Abraham, i Isaac ac i Jacob, a mi a'i rhoddaf i chwi yn etifeddiaeth, mae fi yw yr arglwydd. A Moses a lefarodd felly wrth feibion Israel, ond ni wrandawsant ar Moses, gan gyfyngdra ysbryd a chan gaethiwed caled. A bydded bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Wel, hoffwn ni edrych ar yr adnod olaf hynny a ddarllenes i nawr Exodus pennod 6 ar 9fed adnod. A Moses a lefarodd felly wrth feibion Israel, ond ni wrandawsant ar Moses, gan gyfyngdra ysbryd a chan gaethiwed caled. Nawr dyna i chi sefyllfa y wynebodd yr Iddewon. Dyna i chi'r fath orthrwm, y fath ddioddefiodd i blant Israel. Pan ni'n ystyried am eiliad yr hyn yr oedden nhw yn ei wynebu, y gorthrwm, y caledwch, ac eto mor bwysig oedd iddynt gofio am ei Duw. Ei Duw nhw oedd goruwch holl dduwiau ffals y byd. Yr oedd ganddynt hwy y fath gadernid, y fath obaith, ond, ac mae'n rhyfedd ond diwe, roedd angen atgoffa pobl Dduw
am ei Duw. Yr holl ddioddef, yr holl dristwch yr oedden nhw'n gwynebu, roedd angen ei herio hyd yn oed. Roedd angen herio pobl Dduw. Herio nhw i droi at ei Duw nhw oedd yn holl alluog. Yr oedd yn holl bwerus, yn holl bresennol. Ac eto, yr oedd angen atgoffa pobl Dduw am hyn. Mor hawdd i'w anghofio ein cwilydd. Mae dal mor hwydd ond yw i ni anghofio am gryfder yr arglwydd. Edrychwch ar yr adnod gyntaf o'r benod hon. Yna y dywedodd yr arglwydd oedd Moses, yn awr y cei weled beth aw na fi pharo, cynnes trwy law gadarn y gollwng efe hwynt, a trwy law gadarn y gyr efe hwynt o'i wlad. Nawr, ym mhob ystyr y gair, yr oedd na gysur yma i Moses ac yma na gysur i ni hefyd. Mae llaw yr arglwydd yn gadarn. Dyna i chi law, dyna chi fraich sydd gan yr arglwydd. Dyna chi bwer sydd gan Dduw. Mae'n abal i ddelio a phob un sefyllfa i ni yn ei wynebu. Ond yn arbennig heddiw i ni meddwl am y sefyllfa i ni wynebu ac eto falle yn fwy perthnasol na'r sefyllfa corfforol a'r problemau i ni'n ei ddarllen ac yn ei weld ac yn ei brofi o'n cwmpas ni ym mhob man, nid yn unig yng Nghymru ond ar draws y byd i gyd, ond y sefyllfa ysbrydol. Gwrandewch ar yr ail adnod, dyma chi gysur. Dyma chi gysur. Adnod 2, Duw hefyd a lefarodd wrth Moses ac a ddywedodd wrtho, my fi yw Jehova. A mi ymddangosais i Abram, i Isaac ac i Jacob, dan enw Duw holl alluog, ond erbyn fy enw Jehova, ni bîm adnabyddus iddynt. Ond dyna chi Dduw. Mae yn Dduw sydd yn holl bwerus. Wel, yn gyntaf hoffwn ni edrych ar ffyddlondeb i'r Efengil. Yn ail gwrthodiad o'r Efengil ac yn drydydd yn olaf sicrwydd yr Efengil. Edrychwch ar y 9fed adnod. A Moses a lefarodd felly wrth feibion Israel. Rhoddwyd i Moses y neges. Mae'n amlwg yn diwe. A Moses a lefarodd felly. Be mae hwnna'n olygu? Mae wedi derbyn y neges. Ac fe ddwedodd union hyn oedd angen iddo ddweud. Sylwch, ni newidodd Moses unrhyw agwedd o air Duw o'r neges. Fe gadwodd at yr holl neges roddwyd iddo gan Dduw. Pob un gair a roddwyd iddo, nath ddim newid e. Fe oedd y negesydd, ond dyna yw'r pregethwr, y negesydd. Y gwrthodiad ymhlith pobl Israel. I bobl Dduw ei wrthod. Y cwestiynu. Fe gadwodd at yr hyn yr anfonwyd i'w wneud. Beth gafodd ei anfon i'w wneud, sef cyhoeddi gair Duw. Ni ddyfeisiodd y neges. Nath ddim dod i fyny gyda'r neges. Doedd dim angen iddo fe eistedd lawr a meddwl a ffendroni beth na i ddweud wrth nawr. Sut i ni'n mynd i ddod mas o'r picil yma? Sut i ni'n mynd i helpu? Sut i ni'n mynd i gael ynogi pobl Dduw? Doedd ddim wedi meddwl hynny. Gafodd neges gan Dduw a dyna beth nath gyhoeddi. Nid rhyw ddamcaniaeth bersonol oedd ganddo. Ond hyn y dywedodd oedd gair o Dduw. Ond nid yna sydd i'w weld dros y canrifoedd. Dyn yn dyfeisio y neges i'w roi. Dyn yn dyfeisio crefyddau. Dyn yn ymgeisio cyrraedd Duw, ond yn methu. Dyn yn y tywyllwch yn ceisio meddwl beth sydd o'r ei ddweud. Dyn yn dyfeisio ffyrdd sydd yn ei siwtio nhw. Ni roddodd Moses ei farn ar y neges hyd yn oed. Beth nath Moses fe gyhoeddodd gair Duw. Efallai bydd y pobl pryd hynny yr Iddewon oedd dan gaethiwed a dan law drom pharo. Efallai bydd y pobl pryd hynny yr Iddewon hynny yn dweud, dydych chi ddim, dwyt ti ddim yn credu hynny, Moses? Beth wyt ti'n sôn amdano, am beth ti'n sôn? Dydych chi ddim yn disgwyl hyn ohonom ni. Chi ddim yn disgwyl i ni i fod yn llawn calondyd a llawn gobaith. Sawl pregethwr heddi sydd yn cyhoeddi Efengil. Nad yw yng ngair Duw, mae'n drist ond yw yr holl bryderon.
yr holl ofnau, yr holl ansicrwydd. Ac eto, rhai efallai y bydd yn mynd ac yn cyhoeddi rhywbeth nad yw yn ôl gair Duw. Wrth gwrs, fe fydd elfennau o air Duw efallai o leiaf yn y pwlpidau Cristnogol, y rhai sydd yn honni fod yn Brotestanaidd neu yn grefyddol Cristnogol felly, efallai bydd yna ryw gyfeiriad at air Duw. Fe fydd yna bwysles sicr, fe fydd yna bwysles ar weithredoedd da, fe fydd yna bwysles ar goddefgarwch, bydd llawer yn gyhoeddi bod sawl ffordd i'r nefoedd, bod cryfyddau'r byd i gyd a phwyntiau i'w ystyried. Falle bydd yna rai pwlpidau yn gyhoeddi heddi bod lle dyn ni i ystyried bob un crefydd a'r hyn sydd ganddyn nhw ddweud. Yng Nghymru, bydd llawer yn gyhoeddi efallai mae Cristnogaeth yw credu mewn Duw. Rhai hyd yn oed yn crybwyll mae dim ond ystyried eraill sydd rhaid i ni wneud, efallai ddim hyd yn oed yn dweud bod rhaid credu mewn Duw cyn bellai bod ni'n helpu'n gilydd. Ac wrth gwrs mae hwnna'n iawn ac mae hwnna yn y gair Duw, ein bod ni fod i cael concern dros eraill a baich dros eraill a helpu yn ymarferol. Ond efallai mae dyma fydd bwrdwn y neges. Yn sicr byddai llawer yn dweud heddi nad oes rhaid i'r gred fod mewn un Duw hyd yn oed. Dychmygwch y beth. Dychmygwch rhai heddi yn dweud nad nawr yw'r amser i ddweud bod un Duw ac un ffordd. Efallai bydden nhw'n dweud bod na sawl ffordd a sawl Duw. A bod angen dod at ein gilydd. Dyna falle, mae'n ofnadwy i feddwl, dyna falle bydd y neges heddi. Ond nid oes lle gyda ni i lawenhau mae nid un felly oedd Moses. Ac i ddweud y gwir, nid un felly oedd unrhyw un o weision yr arglwydd trwy'r Hen Testament, y Testament Newydd, a trwy gydol hanes yr eglwys lle mae'r gair yn cael ei phregethu'n ffyddlon. Cadwyd at y neges a roddwyd iddynt. O, mae yna gysur yma i Moses. Os nad oeddent yn ymateb neu yn ei gredu, doedd ei gwaed nhw ddim ar ei ddwylo fe. Yr oedd Moses wedi cyhoeddi'r gwirionedd, yr oedd e wedi gosod yr efengil o'i blaenau nhw. Sawl un sydd wedi newid yr efengil i siwtio'r oes, ni'n clywed hwnna llawer yn y misoedd diwetha, heb sôn am yr wythnosau diwetha gyda'r argyfwng i ni'n wynebu nawr. Yn ystod yr misoedd diwetha, mae wedi bod yn anhygoel. A'r eglwys yn dweud bod eisiau addasu i moderneiddio, i ddod o fel lan i'r oes i ni'n byw ynddi. Ac maen nhw wedi troi cefn ar yr hyn mae gair Duw yn ei ddweud. Maen nhw wedi dweud bod y canllawiau sydd yn gair Duw tu ôl yr oes. Bod yr hen ffasiwn, a maen nhw'n chwilio am atebion, ond ddim yn gallu dod o hyd i'r atebion. Ond nid felly gweision ffyddlon yr arglwydd. Yn drist pan ni'n o sil i sil yn pregethu ac yn cael gwrthodiad. Does byth lle i newid y neges. Yr oes i ni'n byw ynddi fydd na bwysau mawr o ni wedi weld yn do. Peidiwch chi a pregethu'r neges yma. Dyw e ddim yn addas. Edrychwch beth ni'n wynebu. Mae eisiau rhywbeth arall, mae eisiau addasu, mae eisiau bod yn agored i bob math o gredoau. Dyna be fydd y neges, ond nid felly oedd Moses. Pan yr oedd yr Iddewon, y plant bach, yr ai ifanc, y gwragedd, yr hen bobl, pob un oedd yn dioddef dan law gorthrymus ffaro ar eithtiaid. Yr oedd nhw fyna yn dioddef a Moses lan at nhw'n dweud cofiwch eich Duw. A mae e'n holl alluog. Wel, gyda'ch ni symud ymlaen. Yn ail gwrthodiad o'r efengil, mae'n ofnadw. Dyma i chi, mae'n dor calonus. Adnod 9, a Moses a lefarodd felly wrth feibion Israel, ond ni randawsant ar Moses. Ond ydyw yn canu cloch? Ni randawsant ar Moses, pam gan gyfyngdra ysbryd a chan gaethiwed caled. O, mae mor drist. Ac eto mae mor gyfarwydd i ni heddi. Dyna oedd y nodweddiadol o'r Iddewon i styfnigrwydd nhw. O, cymaint o resymau, cymaint o esgusodion pam fod pobl yn gwrthod credu'r efengil. O, i chi di clywed nhw gyd. Mae yna filoedd ohonyn nhw'n does.
Amhosib byddai ni nawr i restru yr esgusodion pam bod pobl yn gwrthod yr Efengyl, pam fod aelodau o'n teuluoedd ni yn gwrthod yr Efengyl, pam fod ein cymdogion ni, ein cydweithwyr ni, pam fod gwledydd y byd ddim yn troi at Dduw heddi. Maen nhw'n llawn esgusodion. Rhai efallai'n dweud, wel, gan nad yw pawb yn ei gredu, pam ddylwn ni? Eraill efallai, mae'r gwyddonwyr yn dadlau'n wahanol a hwy yn honni bod effeithiau ganddyn nhw ac does dim Duw yn ôl y gwyddonwyr, does dim ateb gyda nhw i'r holl dreialon mae'r byd yn ei wynebu, a'r holl broblemau cymdeithas, a'r holl gasineb a'r trais, a'r celwydd, a'r anfoesoldeb. Does dim ateb dyn nhw hynny o gwbl, does dim ateb dyn nhw'r holl broblemau daearyddol a'r hyn i ni'n ei weld a'r tristwch o'r broblemau anfer sydd yn digwydd gyda'r tywydd a pob math o bethau, ac nawr i ni'n gwynebu ar gyfwng arall. Ond does dim ateb dyn nhw'r hynny, ond eto i gyd, fydd y mwyafrif llethol yn dweud, wel, gan bod y gwyddonwyr yn dweud does dim Duw, dylwn ni ddim credu, dyna'r esgus mae'r rhai'n defnyddio. Gallu clywed rhai yn dweud, yr rheswm yma pam dyn nhw ddim yn credu yn yr Efengyl, gan bod nhw'n nabod rhai Cristnogion. Ac maen nhw'n meddwl bod nhw'n waeth nag anghyfredinwyr, ac os maen nhw'n waeth nag anghyfredinwyr, falle mae un Cristion neu rhywun sy'n honni fod yn Cristion maen nhw'n sôn amdano, ac ar sail yr un Cristion hwnnw, os yn Cristion yn y lle cyntaf, maen nhw wedi dod at y penderfyniad, dydw i ddim yn mynd i wrando, dydw i ddim yn mynd i gredu gair Duw. Mae'r rhai yn beio'u rhieni, am fod yn rhy gaeth arnyn nhw, ddim yn gadael nhw fynd i barti ar y Sul, ddim yn gadael nhw wneud y gwahanol bethau, gwrando ar y math yma gerddoriaeth, ac mae hwnna wedi cyfyngu gymaint arna i, dwi eisiau rhyddid i bechu, a dyna'r esgus maen nhw'n defnyddio. Eraill, bod disgwyliadau'r Efengyl yn ormod, ni'n gweld hwn yn dydyn ni, rhai sydd yn dal yn gwneud proffes, ond sydd ddim eisiau sefyll gydag eglwysi fel hon. Chi'n disgwyl i ni beidio mynd i'r llefydd yna? Chi'n disgwyl i ni ddod i'r cwrddau mor reolaidd a hynny? Mae hwnna'n cyfyngu ar fy rhyddid i, a dydyn nhw ddim eisiau fe. Ond fan hyn ni'n gweld esgus arall a Moses a lefarodd felly wrth feibion Israel, ond ni yw'r andawsant ar Moses gan gyfyngdra ysbryd a chan gaethiwed caled. Yr oedd yr Iddewon wedi dioddef o dan y llaw drom yr eithdiaid, ac roedd Pharaoh yn pentyrru yn hawsterau arnynt. Efalle, dyma beth ni'n deall, bod nhw wedi ei llethu ar gormes. Roedd yn erchyll. Bydd yna lawer wedi marw o dan y pwysau, y creulondeb, y curo'r trais. A pan ychwanegwyd at ei llwyth gwaith, pan nath Moses lan at Pharaoh, ac yna, beth sydd yn digwydd, maen nhw'n gorfod dwblu a gorfod gwneud mwy o friciau, ac roedd y gwaith wedi cynyddu, ac roedd rhain yn torri cylonau. Does dim nerth gyda ni wneud beth oedd wedi gofyn yn y lle cyntaf, a nawr mae rhaid i ni wneud dwbl y gwaith, ac roedd e'n anodd arnyn nhw. Efallai bydd yr rhai wedi cyhuddo Moses, pam wyt ti'n dod nawr o bob amser? Nid nawr yw'r amser i siarad am Dduw. Bydden nhw wedi dweud, os o Dduw eisiau'n helpu ni, bydden nhw wedi hen helpu ni. A sa'ch chi'n mynd i siarad am Dduw mewn amser fel hon? Nawr yw'r amser i fod yn ymarferol, Moses. Dos o yma, Moses. Dydyn ni ddim am dy glywed i. Dim eisiau clywed beth sy'n gen ti ddweud. Nawr yw'r amser i helpu dy bobl. Nid cyfeirio at Dduw a iachawdwriaeth ac at cyfamodau. Paid â bod mor hirt. Ac mi fydden nhw wedi edrych ar Moses. Ac fe ni randawsant ar Moses. Bydden yna lawer o'i plith wedi dioddef yn gorfforol. Wedi curo. Yn dioddef o diffyg bwyd efallai. A byddai'r rhai yn sicr wedi dweud, beth wyt ti'n neud yn sôn am bethau fel hyn ar adeg fel hon? A ni yn dioddef cymaint. Nid nawr yw'r amser i sôn am bethau ysbrydol, nawr yw'r amser i fod yn fwy o help ac yn ymarferol. Cer at Pharaoh, i'w berswadio i stopio'r gormes yma. Falle felly roedden nhw'n siarad. Achos mewn
rhyfedd o'n diwedd, sut mae pobl yn codi llaw fyny at Dduw, I dwrn, ac yn rhyfygus yn y ffordd maen nhw'n siarad am Dduw. Pam wyt ti'n caniatáu I ni ddioddau fel hyn? Beth yn gofyn y cwestiwn, ydyn ni wedi pechu yn erbyn Dduw? Beth yn gofyn dim I fel na? Peidiwch a mentro sôn am hynny, ddylen ni wedi farhau? Na, beth yn sôn am bethau fel ni, ond yn berniadol o Moses, cer o mae Moses, paid a siarad am y pethau yma. Mae mor drist I wrthod y goleuni pam gan fod y nos mor dywyll. Dyna beth sydd fan hyn. Roedden nhw'n gwrthod y goleuni achos bod y mor dywyll arnyn nhw. Doedden nhw ddim eisiau'r goleuni. Gad ni yn ein tywyllwch ni. Paid a sôn am bethau felly. Ond nid oes elfennau o hyn yn ein plith ni heddi. Mae'r sefyllfa yn un anodd a thrist I lawer iawn. A rhai efallai'n dweud nid nawr yw'r adeg I gyhoeddi neges fel hon. Ysbrydol. Rhaid bod yn ymarferol, ac wrth gwrs mae yna le I fod yn ymarferol. Ond na fyddai pobl yn gweld pwysigrwydd gwrando ar Dduw. Ydyn ni wedi clywed unrhyw beth am Dduw? Os ewn ni nôl dros y blynyddoedd, yn ein gwlad ni bellach, pan mae yna broblemau, a problemau gyda'r tywydd, a problemau gyda pob math o bethau, ac nawr y broblem presennol, ydyn ni'n clywed unrhyw beth, a dylsyn ni droi at Dduw a gofyn y cwestiwn, o Dduw, helpa, o Dduw, maddau ni, trigar hawr ddim. Yr un sydd yn holl alluog, yr un sydd wedi rhoi ei air I ni. Sydd yr un mor berthnasol heddi ac yr oedd adeg Moses. Na fyddai pobl yn parhau yn eu hangrediniaeth a'i gwrthodiad I wrando ar air Dduw. Efallai bod yna rai fel rhain, fel yr Iddewon. Roedd yr Iddewon dan gyfyngdra ysbryd a changaethiwed caled, ac oherwydd hynny ni wrandawsant ar Moses. Efallai bod fel hyn. I rai yn meddwl nad oes gobaith I rai fel nhw, bod nhw wedi dod mor isel. Efallai bod nhw wedi gweld I pechod, ydw wedi gweld I cyflwr, efallai'r ymwybyddiaeth I bod wedi gwrthod tro ar ôl tro, ac felly nad oes gobaith nawr iddynt, falle mai dyna'r cyfyngdra, falle mai dyna'r caethiwed maen nhw ynddi. A credant I bod wedi pechu gormod ac nad oes maddeuant. Mae mor drist meddwl am rai felly. Mae Spurgeon yn dweud ar yr adnodau yma. Yn crybwyll, mae rhain sydd ganddo'r fwyaf o gydymdeimlad tuag atynt. I'r rhai sydd yn teimlo I bod nhw mor isel yn y fath bydew erchyll. Ac nad oes gobaith, dwedodd hynny gan iddo fe hefyd, Spurgeon teimlo felly, cyn iddo ddod I gredu ei fod y tu hwnt I iachawdwriaeth. Dyna fel oedd Moses yn teimlo, fel Spurgeon yn teimlo, I fod mor isel, I fod mor bechadurus, I fod mor rhagrithiol, ac iddo teimlo nad oes maddeuant I un fel fi. Gai ofyn, os y rai sydd yn gwrando, sydd yn teimlo'n isel, wel yn sicr, mae yna bryder gan bawb, ond oes da ofnau tyfnach, yr ofnau o dragwyddoldeb ac yr ofnau o gyflwr marwol ysbrydol. Nad oes gobaith I un fel chi, efallai wedi clywed yr efengil sawl gwaith. Fel plentyn efallai wedi magu ar eilwyd Gristnogol, ond wedi gwrthod a gwrthod a gwrthod gwrando. Ac bellach efallai yn teimlo mor isel nad ydych chi'n gallu gwrando. Os felly, gai ofyn I chi, galwch ar Dduw i'ch helpu chi wrando. Dduw graston, agor llygaid neu agor fy nglistiau, allech chi newid agor llygaid fy enaid I weld fy angen am waredwr, neu Dduw graston, agor fy nglistiau fel y gallaf wrando. Dwi wedi gwrthod gwrando, dwi wedi teimlo mor isel, dwi wedi teimlo mor fel fy mod I yn y bydew erchyll, yn y carchar tywyll di. Ond helpwch, a fan hyn beth yw'ch cyfrifoldeb chi, ymdrechwch. Dwi ddim yn esgus bod chi ddim yn gwrando, ac yn enwedig nawr gwrandewch. Neges Moses yw hyn, yw gair Duw. Mae neges sydd yn llawn gobaith. A llawn cysur. Dyna chi gysur, ac felly orffen yn drydydd.
Dyma chi sicrwydd yr Efengil. Yn barod, yr oedd Moses wedi dweud wrth y bobl am addewidion Duw, y cyfamod, Duw y cyfamod ei Duw nhw, Duw ei tadau. Os edrychwch chi yn ôl i benod 3, y drydydd benod o Exodus. I ni nawr ym mhenod 6, so ni'n mynd nôl i benod 3, adnod 20, am hynny mi a estyna fy llaw. Maen nhw wedi clywed hyn yn barod. Mi estyna fy llaw ac a drawa fy raifft am holl ryfeddodau a rhai a wnaf yn ei chanol ac wedi hynny i fe a'ch gollwng chwi ymaith. Maen nhw wedi cael yr addewid ym mhenod 3. Ac yna nawr i ni ym mhenod 6. Ac eto mae Moses yn ei hatgoffa o addewidion Duw am ei hachubiaeth nhw. Mae e'n dweud wrthyn nhw, o bobl Israel, codwch eich llygaid, dyrchafaf y llygaid i'r mynyddoedd o beth o'r lle y daw fy nghymorth. Mae e wedi dweud wrthyn nhw, mae Duw yn mynd i'ch achub chi, ac mae e'n llawn addewidion. Dyw e ddim yn Dduw sydd yn gallu dweud celwydd. Ymddiriedwch ynddo, credwch, ildiwch iddo. Efallai chi sydd yn gwrando heddi, a ydych chi yn teimlo'n isel, a ydych chi'n teimlo ansicrwydd. Efallai i rai, nad oes heddwch yn yr enaid. Mae'r ofnau yn llethol sydd gan bawb o nawr, y mae'n dod yn fwy real. Ofnau nad oes heddwch gan eich enaid chi i gamu, i trwy bywyd heb sôn am tragwyddoldeb. Os felly, os oes ofnau, beth yw'r addewid? Mae gymaint o gysur yng Ngaerdyw. Gwrandewch ar Moses, gwrandewch ar Dduw yn ei aire. Mae yna obeth i bob un. Edrychwch ar adnod 4. Hefyd, mi a sicrheais fy nghyfamod a hwynt am roddi iddynt wlad Canan, sef gwlad ei hymdaith, yr hon yr ymdeithiasant ynddi. A ddawodd Duw etifeddiaeth i'r Iddewon sawl gwaith. Ond ni randawsant. Yr oedd yn edrych yn ddi arnynt yn y presennol, yr oedi yn yr achubiaeth. Yr oedd Duw yn holl alluog, credwch. Bod glad yr addewid i ddod, credwch bod na obaith, dyna neges Cristnogaeth, bod etifeddiaeth i bobl Dduw. Dyna'r neges i ni'n ei ffrygethu, bod yna sicrwydd cadwedigaeth yn bosib, bod modd, bod yn siŵr o gadwedigaeth y bywyd tragwyddol. O'r fath dristwch i wrthod etifeddiaeth yn rhagwyddoldeb, gan yn dweud nad yw yn berthnasol yn y presennol. Dychmygwch rhai heddi'n dweud, drychwch ar y capeli yna, am be maen nhw'n sôn. Dyw e ddim yn berthnasol. Mae yna argyfwng anferth. Am be chi'n siarad am yr adnodau o'r Beibl? Does dim byd fwy perthnasol. Dyma yw yr neges, pa bynnag adeg i ni'n ei wynebu. Y neges fod Iesu Grist wedi agor ffordd at wlad yr addewid at y nefoedd. Chi sydd yn llawn resymau am eich gwrthodiad i wrando. Efallai bod rai ohonoch chi'n flin gyda Duw am bob math o bethau. Efallai hyd yn oed yn beio Duw am yr hyn i ni'n ei wynebu. Ac y byd wedi hen droi cefn ar Dduw, ac fod y byd yn codi dwrn i fyny at Dduw, bron iawn, mae e fel bob tro chi'n gwrando ar y newyddion neu beth bynnag yw neu darllen rhyw erthygl, a bob tro chi'n gweld nad oes cyfeiriad at o trowch at Dduw. Mae e fel codi dwrn i fyny at Dduw. Dydyn ni ddim yn credu dy fod hi'n berthnasol. Ond sylwch, Mae'r gobaith, mae llawn gobaith fyny, mae Duw yn cyhoeddi, nad ydyn ni wedi ei geisio, yr ydym wedi ei wrthod, hyd yn oed y codi dwrn ato. Edrychwch ar ei drigaredd yn y 5 adnod, a mi a glywais hefyd i chenaid plant Israel. Fe glywodd nhw, yn cwyno, yn crio. Mi a glywais hefyd i chenaid plant Israel, yr rhai y mae yr eifftiaid yn ei caethiwio, a chofiais, sylwch, a chofiais fy nghyfamod. Doedden nhw ddim yn heiddi i Dduw i gofio ei gyfamod. Roedden nhw wedi gwrthod gwrando, ond dyma i chi drigaredd Duw. Mae e'n cofio ei gyfamod. Mae e wedi clywed cri eich calon chi, eich holl gwyno amdano. Mae wedi clywed yr eich chenaid, mae wedi cofio, a mae'r hyn wedi rhoi yn ei air.
onid yw Duw wedi addo y sawl a ddaw ato na fyddai yn ei wrthod. Mae e'n cofio hyn. Mae e wedi darparu ffordd archubiaeth. Fe drefnodd e ffordd i achub yr Iddewon o'r Aifft. Ac yr oedi yn hyb yr Iddewon, yr amser yn mynd heibio, fe nath ei hachub nhw. Fe drefnodd ei hachub nhw. Ac felly hefyd i chi o'ch pechod, mae yna obaith. Os i chi wedi gwrthod gwrando, mae yna obaith. Gwrthododd yr Iddewon wrando. Gwrthododd nhw wrando. Mae yna obaith. Fe ddarparodd yr arglwydd i ni yn yr arglwydd Iesu Grist adnod 6. Am hynny dywed wrth feibion Israel. Dyma'r neges wedi cael. Mae fi yw yr arglwydd a mae fi a'ch dygaf chwi allan. Oddi tan lwythau yr eifftau. Dwi'n mynd i wneud e. Ac a chryddhaf o'i caethiwed hwynt, ac a'ch gwaredaf a braich estyngedig, ac a barnedigaethau mawrion, hefyd mi a'ch cymeraf yn bobl i mi, ac a fyddaf yn ddew i chwi, a chewch wybod mae my fi yw yr arglwydd eich Duw. Yr hwn sydd yn eich dwy'n chwi allan oddi tan lwythau yr eifftau. A mi a'ch dygaf chwi i'r wlad, am yr hon y tyngais yr hoddwn hi i Abram, i Isaac ac i Jacob. A mi a'i rhoddaf i chwi yn etifeddiaeth. Mae fi yw yr arglwydd. Y mae Duw yn dduw sydd yn addo. A dyna addewid. Mae yn cofio'r addewid a roddodd iddynt. Ac felly i ni heddi, i'r rhai sydd yn gwrando, ac efallai allan ni ddweud hyn hefyd, i'r rhai sydd i gwrthod gwrando, i'r rhai sydd yn gwybod fod yr oedlam ymlaen yn byw am hanner awr wedi 3 ar ddi Sul ac yn gwrthod gwrando. Mae gobaith iddyn nhw i'r arweinyddion sydd yn gwrthod troi at Dduw, ac falle Sul nesaf fydden nhw'n gwrthod troi at Dduw, ac fydd wythnos arall yn mynd heibio a fydden nhw'n gwrthod troi at Dduw. Ond dyma beth ni'n deall yng Ngaerdyw, bod braich yr arglwydd yn estynedig, mae yn cynnig maddeiant hyd yn oed i'r rhai sydd yn gwrthod i gydnabod e ac yn gwrthod troi at Dduw. Mae'r cynnig o iachawdwraeth yna. Dyma Tregared, dydyn ni ddim yn heiddi fe fel gwlad, ni wedi hen droi cefn ar Dduw, ond mae Duw yn Dduw y cyfamod. Mae e wedi addo, os dewch chi at Grist, fe fydd yn maddau chi'r cyfan. Hyd yn oed os aw mis arall, 2 fis, 3 mis, os eith y misoedd heibio, ac fe fydd y wlad yn gwrthod gwrando. Mae'r addewid yna, mae e yno. Mae e'n cynnig maddeiant. Mae Iesu Grist wedi wneud y cyfan i chi. Pan dath Crist gadwodd gyfraith yn eich lle chi. Fe gymerodd gosb i chi'n ei heiddi yn eich lle chi. Fe goncrodd bedd eich mwyn chi. Mae e yn eich rhyddhau o gaethiwed yr un drwg ac o gaethiwed pechod. Mae e'n eich mabwysiadu yn iddo fe. I ni nawr yn blant iddo fe ac ef yn dad i ni os i ni'n dod at Grist. Ac yn derbyn y maddeiant, drwchwch ar yr 9fed adnod, a Moses a lefarodd felly wrth feibion Israel. Ond ni wrandawsant ar Moses, gan gyfyngdra ysbryd a chan gaethiwed caled. Ond i chi'n gweld y drigaredd ymhellach achos os ewn ni benod 7 ar ail adnod. Mae e dal yn cynnig gobaith. Ti a leferir hyn oll archmynwy fi ti, ac Aron dy frawd a lefara oedd paro ar iddo ollwng meibion Israel ymaith o'i wlad. Mae e dal yn addo iddyn nhw, mae e dal yn rhoi gobaith iddyn nhw. Parhaodd Moses gyhoeddi Gaerdyw, gan yn gwybod bod Duw yn ffyddlon i wair. Fe gadwodd Moses at y neges y cwyno, yr oedi. Ac fe gadwodd Duw at ei gyfamod. Fe gadwodd at ei air. Dyw e ddim yn gallu torri air. Be ddigwyddodd? Achubwyd y bobl o'r eiffthaid. A chi hefyd sydd yn gwrando, os dewch at Grist, mae e'n ffyddlon yn abal. Mae e'n ffyddlon i gyflawni'r hyn a ddawodd. Daeth Iesu Grist i achub pobl o'i pechodau. O'i cyfyngdra, o'i tristwch, o'i pydew tywyll, carchar tywyll di. Ac os fyddwch chi'n gwrthod gwrando'r wythnos yma, chi'n gwybod beth yr un fydd y neges wythnos nesaf, os Duw a'i mynd. Fod Duw yn cynnig iachawdwriaeth.
fod yn cynnig maddeuant. O na fyddwch chi'n gwrando ar air Duw. O na fyddwch chi'n gofyn am help i wrando ar air Duw, ac wrth wrando, gweddiwch y byddwch chi'n dod ac yn mynwesu y Duw yma fel eich Duw chi a'r Crist yma fel eich gwaredwr chi. A Moses a lefarodd felly wrth feibion Israel. Ond ni yw'r andawsant ar Moses, gan gyfyngdra ysbryd a chan gaethiwed caled. Gadewch i ni weddio. O Dduw graslon, i ni yn diolch i ti am dy drigaredd, ac yr holl wrthod, ac yr holl droi cefn a wnaeth yr Iddewon yr oedd ti dal yn ffyddlon i dy gyfamod, i dy ddewid, ac felly o Dduw hefyd i ni'n llawenhau. I ni'n gweld ein gwlad yn gwrthod a gwrthod a gwrthod, ddim hyd yn oed yn dy gydnabod di, y mae dy efengil di yn llawn gras a gobaith. Yr wyt ti yn llawn trigaredd. Ac o Dduw, i ni'n gweddio daw dydd, lle bydd pobl nid yn gwrthod gwrando bellach, ond yn tyrru i wrando ar dy air di ac yn mynwesu Crist fel ei gwaredwr personol. Tyrd gweithio yn ein plith. Ac nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.